ʻo ʻuhiʻuhi au, ʻuhi au, ʻuhi au, ʻi ho ʻuhiʻuhi au. Ala mai ni ke u moʻui, hiki ke u hāʻele atu, poupou ʻeku taʻetui, pukepuke ke u tuʻu maʻu. Ngāue mai, ngāue mai, Laumālie ngāue mai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, hangai ho fofonga mai, ʻe teu ai ʻemau ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni, haʻu hāʻele mai muʻa, folofola pē ho folofola, mau tānaki ʻemau ngaahi ngeʻesi mahani, fakafonu ʻa homau ngaahi laumālie, fakamakalohi ʻemau tui, ko e ngaahi pilikimi ʻoku mau fai he māmani ko eni, ko e taumuʻa pē ki ʻitāniti ni. Tāpuekina pē ʻa e polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni, maʻa kinautolu ʻoku nau fofonga mai he ope, tānaki ʻa e ngaahi folofola, mau kei fakamonūʻia, pea ko e taimi lelei, taimi fakakoloa ia ʻo e moʻui, he taimi ʻoku mau kei fanongo ai hoʻo folofola, ko e ngaahi ko e fononga ʻoku mau fai. Fakafetaʻi, huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻA tā e faingamālie ko eni ke kei huluhulu ai pē, kinikini, fakalotolahi, ʻomai haʻatau poupou, ʻomai haʻatau tokoni, fakamalanga, pea mei he folofola kuo teuteu ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu. ʻAho ni fakaʻamu ke tau tokanga mavahe ki he tohi ʻa e palōfita ko Hapakuki. ʻOku fakalea pē he tohi, he Tohi Tapu kātoa, liliu ʻa Molitoni ko Hapakuki. Taha e kau palōfita iiki he kuonga, senituli, taimi ʻo Selemaia, senituli 7, senituli 6, fakaʻosi mai e ngaahi ngāue, pea mo e teu e hake mai ʻa Pāpilone ki he fakaʻauha ko eni ʻo Siuta, ko eni kolomuʻa ʻo Selusalema. Ko ia te tau tokanga mavahe ki ai he ʻaho ni, tohi ʻa e palōfita ko Hapakuki, vahe 1, veesi 1 pea mo e 4, pea mo e vahe 2, veesi 1 pea mo e 4. Hapakuki vahe 1, veesi 1 pea mo e 4, kae ʻumaʻā foki e vahe 2, veesi 1 pea mo e 4. Pau ʻi hena hoʻo folofola, mo e Tohi Tapu, tau hanga hifo ki ai, tau fononga pē he ngaahi veesi, fai ha huluhulu, kinikini maʻa kitautolu, tokoniʻi ai kimoutolu kau malanga. Tokoniʻi ai kitautolu kau akonaki, ka meʻa tēpū, tuku ke hanga ʻe he folofola ko eni ʻo fakalotolahi, ʻomai ha kāpasa, ʻomai ha kaveinga, ke ala folau ʻo tau fononga pilikimi ai he māmani ko eni. Kae kehe ko e mahino pē hangē ko e fakatalanoa nai ko e tohi ʻa Hapakuki, taha kau eni he kau tohi he kau palōfita ʻe toko valu pē ko e kau palōfita iiki. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē ia ko e ngaahi nau iiki, ʻuhinga pē ko ʻenau ngaahi vahe, ko e ke hangē ko e kau palōfita lalahi, ui kinautolu ko e category ʻo e palōfita lalahi ko ʻAisea, Selemaia, ko e ngaahi vahe lalahi ʻo kinautolu. Ko e kau palōfita iiki, ko e ngaahi ko e fanga kiʻi vahe iiki. Talanoa ko eni ʻo Hapakuki, ko e foʻi vahe pē ʻe tolu ʻa e fai palōfisai, pea mo e palōfita ko eni ko Hapakuki ʻi hono kuonga. Hangē ne fakatalanoa ki ai, Hapakuki meimei ke kuonga tatau ia, fakaʻosiʻosi ʻo Selemaia. ʻE matamata pē ia ki he kuonga senituli 7, ʻe fetaulaki senituli 7, senituli 6, talamai naʻe aʻu pē Hapakuki ʻo ne mamata ki he taimi ne hake mai ai ʻa Nepukanesa mo Pāpilone, ʻo toi nevea pea fakaʻauha siʻi Siuta, ʻa eni ko eni ʻa Selusalema. Ne mamata ki ai ʻa e palōfita ia ko eni. Kae kehe, ko e talanoa ko eni ʻa Hapakuki meimei ʻi ai hono unique, mo hono mahuʻinga, he taimi ʻoku tau mamata. Tau ʻamanaki foki ko e ngaahi tohi palōfita ʻoku ʻi ai e tala fakapalōfisai. ʻOku ʻi ai e ngaahi lea fakapalōfita, pe ko eni e lea fakapilitānia, ʻoku ʻi ai e ngaahi prophecy, pe ko e ngaahi oracle. Talaki ʻoku ʻi ai e tala tautea, ʻoku ʻi ai e tala fakatuʻamelie. Ka ko e talanoa ko eni ko ē ʻa e tohi ʻa Hapakuki, it's all about a debate. Pe ko e tālanga between ʻi he vahaʻa ʻo Hapakuki kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻOtua. Ko ʻena tālanga, ngaahi hanu, ngaahi lāunga, ngaahi fakamatala ʻoku fai ʻe Hapakuki ʻo ne ʻave ki he ʻOtua, pea ʻi ai mo e ngaahi tali ʻa Sihova, fekauʻaki pea mo e ngaahi lāunga, complain, ko ē naʻe fai ʻi he palōfita ko eni ko Hapakuke. ʻA ia ko e foʻi talanoa, foʻi vahe 3 ia, meimei ko e foʻi fetaliaki pē ia ʻena tālanga ʻi he vā ʻo e palōfita ko eni ko Hapakuke, kae ʻumaʻā foki e ʻOtua, Yahweh, ʻOtua ʻo ʻIsileli. Sai, Hapakuke vahe 1 veesi 1 ki he 4. Pehē hono fakalea, ko e kavenga mei he taʻehāmai, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa Hapakuke ko e palōfita. ʻE, mahino pē ia, ko e kavenga, ko e ui eni, ko e ngāue eni ke fai, ko e hangē, ko e mahino pē ia, ko e fakamatala fakapalōfita ia, ʻomai he ʻOtua ki he tokotaha ko eni, ki he palōfita ko eni ko Hapakuke. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ʻilo fēfē he fakamatala ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu ki he tupuʻanga, pe ko fē feituʻu, pe ko fē ʻa e ngaahi piokālafi ʻo e tangata ko eni ko e palōfita ko eni ko Hapakuke. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ai ko e palōfita naʻe tuʻu hake ʻi he Siuta. Matamata pē ko e taha pē eni ʻo e kau Siuta. Ka ki he veesi 2 ki he veesi 4, talanoa veesi 2 ki he veesi 4, hangē ko e fakamatala ko eni ʻanenai, tohi ʻa Hapakuke ko e tālanga pē ia ʻa Sihova pea mo Hapakuke. Ngaahi lāunga ʻa Sihova, ʻa Hapakuke kia Sihova pea mo e ngaahi tali ʻa Sihova ki he ngaahi lāunga ʻa Hapakuke. Sai, ko e ua e lāunga lalahi naʻe fai ʻe Hapakuke. ʻUluaki eni, ʻa ia ko e veesi 1, vahe 1 ʻa e veesi 2 ki he 4. ʻE? ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko Hapakuke, ko futu ʻEiki ʻeku tangi atu, ka ʻikai te ke ongoʻi. ʻOku ou ʻioho atu, ko eni ē, fakapō ē, ka ʻikai te ke fakahaofi. Veesi 3. Ko e hā ʻoku ke tuku ai ke u sio ki he kovi, pea ke moʻu vakaia ʻe koe ʻa e fakamamahi, seuke. ʻOku feʻao mo au ʻa e fakamālohi mo e fakaehaua, pea ʻoku hoko ʻa e fepaki, pea ʻoku tupu ʻa e vākovi. Veesi 4, ko hono ō ia, ʻoku fakamāluolua ange ai ʻa e lao, pea ʻoku ʻikai te ke toe ʻalu atu ʻa e fakalao, he ʻoku lōkia ʻa e faitotonu ʻe he faihala ʻo iku ai ki he fai atu ʻo e fakamaau kuo pikoʻi. ʻE? Ko e lāunga eni, ʻuluaki lāunga eni, complain eni, naʻe fai ʻe Hapakuke ki he ʻOtua. Nofo e fakakaukau ʻi he veesi 2 ki he veesi 4, ʻi he lāunga, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke tautea ai ʻa e faihala. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻe Sihova ʻo tautea ʻa e faikovi. Meimei ke nofo ʻa e focus e talanoa ko eni ʻa Hapakuke ki he ngaahi Siuta. Taimi eni ia tau ʻilo mei he tohi ʻa Selemaia, manatuʻi foki hangē tau fakatalanoa fakapuipuituʻa, meimei ke ō fakataha Selemaia pea mo Hapakuke ʻi hona kuonga. Fakamatala lelei ʻasi ʻa Selemaia vahe 5, Selemaia vahe 1, Selemaia vahe 5, ʻa e angahala naʻe moʻua ai ʻa e Siuta. Ko e hā? Ko ʻene liʻaki ʻa Sihova, liʻaki ʻene fai kovinānite, hangē ʻoku fakatatau ki ai ʻa Selemaia, liʻaki ko e ongo meʻa mali, liʻaki ʻe he uaifi hono husepāniti, mo ʻena kovinānite, mo e molumalu, mo e māʻoniʻoni, ka ne hoko atu, hangē ha faifeʻau ʻaki hūfanga he fakatapu ki he ngaahi fonua muli. Pehē ʻa e hola ʻa e Siuta. Ko e fakakaukau pē ʻo e angahala tatau, ʻa eni ʻoku ou talanoa ki ai ʻa Hapakuke. Sihova, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke hanga ai ʻo tautea ai, ko futu ʻeku tangi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke hanga ʻo tautea, fakatokangaʻi, ko e lao ena ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ke toe tauhi ki ai ʻa Siuta ia. Kuo nau pikoʻi ʻa e lao. Talanoa ki ai ʻa Selemaia. Kuo nau hanga ʻo fakamaau ʻa siʻi uitou pea mo e tamai mate. Unrighteous judgment. Kuo fai ʻe he kakai ko eni Siuta. Kuo nau hanga ʻo pikoʻi, kuo nau hanga ʻo fokotuʻu e ngaahi angahala kotoa pē ʻi he loto fale māʻoniʻoni pea mo e fale ʻo e kakai ʻo Siuta. Pea ko e hanu ko eni ʻa Hapakuke, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke tautea ai. Ko e hā e ʻuhinga Sihova ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻo tautea e faihala. Ko e hā kuo tuku ai ke ʻāʻāsili pē ʻenau kovi, veesi 3 mo ʻenau fakamamahi. Ko eni, siʻo talanoa he veesi 3, seuke, ʻoku ou feʻao mo au mo e fakamālohi, mo e fakaehaua, pea ko hono fakafepaki, pea kuo nau kamata ke tupu e vākovi. Kamata ke fakautuutu e angahala ʻi loto Siuta. Ko e hā ʻoku ʻikai ke femu ke ngāue ai ki ai, Sihova. Ko e hanu ia, pea ko e complain ia naʻe fai ʻe Hapa. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke femu ke ke tautea ai ʻa e kakai ni mo ʻenau faihala. Kae kehe, ko e ʻuluaki hanu ia, ʻuluaki complain ia naʻe fai ʻe Hapakuke. Sai, tau hoko leva ki he veesi 2, pea mo e veesi, vahe 2, pea ko e veesi 1 ki he 4, ko e tali ia ʻa Sihova. Ko e tali ia ʻa e ʻOtua kia Hapakuke. Sai, veesi 1, vahe 2 veesi 1 ki he 4. Veesi 1. Kau tuʻu ʻi hoku potu leʻo mo lavaki nofo ʻi he talitauʻanga, ʻo fakasio atu he vakai pe ko e hā ha lea loto te ne fai ʻiate au, mo e hā ha tali te u fai ʻi heʻeku lāunga. Sai, kapau te ke maʻu faingamālie ʻo lau hifo e veesi 5 ki heʻene ʻosi ʻo e vahe ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e tali ia ʻa e ʻOtua ki he lāunga ko ē naʻe fai ʻe Hapakuke. Manatuʻi ko e ʻuluaki lāunga, ʻasi ia he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 4, ko e hanu ʻa Hapakuke, ko e haʻu ko ē ke tautea ai ʻe Sihova ʻa e faihala ʻa Siuta. Pea tali ʻa e ʻOtua ia. Ne tali ʻe he ʻOtua ia he toenga e vahe 5, he veesi 5 ki heʻene ʻosi ko ē ʻa e vahe ʻuluaki. ʻIo, kuo pau ke tautea ia ʻe Hapakuke. Pea ko e tautea ko ia ʻoku ʻasi he veesi 5 pea mo e veesi 6. ʻAsi ia, ko e tautea ko ē te ne ʻomai e fonua e kau Kalitia. ʻA ia ko Kalitia, ko ʻetau fanongo pē ki Kalitia, ʻuhinga ki Pāpilone. Te ne ʻomai ko Kalitia ko e kolomuʻa ia Pāpilone. Te ne ʻomai e fonua ko ia, ke ne hanga tautea, e fonua angahala, ko e fonua Senitaile. Ke ne hanga tautea ʻa Siuta. ʻA ia ko e tali ia ʻa e ʻOtua ki he ʻuluaki hanu ko eni pe ko e lāunga, pe ko ʻena tālanga pea mo Hapakuke. Sai, ko e hoko mai ki he vahe 2 ia, ko e fakamatala ki he hanu tuʻo ua ia ʻa Hapakuke. Ē? ʻA ia ko e hanu tuʻo ua ʻasi he vahe ʻuluaki veesi 12, ki he vahe 2 veesi ʻuluaki, ko e lāunga hono ua ia ʻa Hapakuke. ʻA ia ko e lāunga hono ua ʻa Hapakuke, ko ʻene fakamatala, why, ko e hā ʻuhinga Sihova ʻoku ke ʻomai ai? ʻOku ke ʻomai ai e fonua Senitaile ko eni, ko Pāpilone, pe ko e fonua e kau Kalitia, ke ne hanga tautea e kakai kuo fili ʻe Sihova. Ē, fakatokangaʻi ange ko e ongo lāunga ia ʻe ua ko ē naʻe fai ʻe Siuta, ʻe Hapakuke. ʻUluaki te u toe fakamanatu atu, vahe ʻuluaki veesi 2 ki he 4 ko ʻene lāunga, ko e haʻu ko ē ke tautea ia Siuta. Ua, vahe ʻuluaki veesi 12 ki he vahe 2 veesi ʻuluaki, hanu hono ua, ko e haʻu ko ē ke ne ngāueʻaki ai ʻa Pāpilone. ʻAsi he veesi 5, fonua kau Kalitia, ke fakaʻauha ʻaki ʻa Siuta. Sai, ko ʻetau aʻu mai leva tautolu ki he vahe 2 veesi ʻuluaki, ʻa e vahe 2 veesi 2 ki he veesi 4, ko e tali ia ʻa Sihova ki he hanu, pe ko e lāunga hono ua ko eni naʻe fai ʻe Hapakuke. Ē, ke tui pē ke mahino lelei. Sai, veesi 2, ko e vahe 2 veesi 2 ki he veesi 4, ko e tali ki he lāunga hono ua, pehē hono fakalea. Pea tali mai ʻe Sihova ʻo pehē, tohi ʻa e vīsone, tongi ke mahino ʻi he ngaahi tohiʻanga, koeʻuhi ke lau ai pē ʻa e lele. Veesi 3. He ʻoku sio ʻa e vīsone ki he taimi ʻoku ʻatu kuo tuʻutuʻuni, pea ʻoku holi ia ki haʻu, pea ʻoku ʻikai loi. Kapau ʻoku ngali tuai, piki pē. ʻA ia pē ko hono toe liliu he ʻuhinga he Tohi Tapu Hepelū, ʻuhinga e piki pē, nofoʻaki tali pē, tali pē. Ē? Ngali tuai ka ke tali pē ki ai. He kuo pau te ne haʻu ʻe ʻikai tuai. Ē, ko e veesi 3 ia. Veesi 4, vakai ko e mafi ia. ʻOku ʻikai tuʻu totonu ʻa e loto ʻoku ʻiate ia. Pe ko e toe liliu ʻi he Tohi Tapu Hepelū, ʻoku te lava pē ke fakaʻuhinga, ʻe ʻikai hao ʻa e kakai kovi. Ē, ʻa ia ʻi he veesi 4. Ka ko e māʻoniʻoni te ne moʻui ʻi heʻene tui. ʻA ia ko e veesi 2 ia ki he veesi 4, ko e tali ia ʻa Sihova ki he complain hono ua ʻa Hapakuke, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻomai ai ʻa Kalitia mo Pāpilone, ke tautea ʻaki ʻa e fonua ʻa Siuta. Ē? Sai, ko ʻene ʻosi e foʻi talanoa ia. Fakaʻosi ʻaki leva ʻi he veesi 4 hangē ko ʻetau anga maheni kotoa ki ai. Pehē ʻe he ʻOtua, ka ko e māʻoniʻoni te ne moʻui mei heʻene tui. ʻOku fakaofo kiate kitautolu e fakahū mai ʻa e kiʻi foʻi laine ko e kiʻi laine ʻoku tau anga maheni, ʻoku tau ala anga mo ia, meimei ke nofo ai ʻa e ngaahi fatu ʻipiseli, tohi ʻipiseli ʻa e kakai Hepelū, ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, mei he pilīsone tefito ʻi he kiʻi lea ko eni he tohi ʻa Hapakuke ki he tali ʻa Sihova, ko e māʻoniʻoni te ne moʻui ʻi heʻene tui. Ē? Sai, meʻa ʻoku fakamahino kiate kitautolu ki heni, hangē ʻi he fakakaukau ʻi he lea fakapilitānia ko e impatience. Naʻe ʻikai ke, hangē hohaʻa tuʻu e loto ʻa Hapakuke. Ē? Hohaʻa tuʻu hono loto, naʻe fakatokangaʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tautea ai ē. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke, ʻoku ʻomai he fakakaukau ia ʻo Hapakuke pea ko e palōfita ko eni ʻa e loto ʻo kitautolu faʻahinga tangata. ʻA e loto ʻo kitautolu faʻahinga Kalisitiane. We are very impatient. ʻOku ʻikai ke tau lava calm ourselves ʻi he hala fononga, e fononga ʻetau moʻui. Tau lāunga. Vave pē ke lāunga. ʻIkai ke ngata ai, tali ʻa Sihova ki ai, ʻi he vahe ʻuluaki pē, he veesi 5, tali ʻa Sihova ki ai, ko ia kuo pau ke tautea. ʻE Hapakuke, kuo pau pē ke tautea, heʻikai ke ʻalu taʻe tautea e faihala ia. Ko e lao ia ʻa Sihova, ko e lao ia ʻa e Fuakava Motuʻa, ko e fai angahala kuo pau ke tautea ko ia. Ka te ne ʻomai e kau Kalitia, pe ko e kau Pāpilone, pe ko e ngaahi fonua muli, ke tautea ʻaki hono kakai fili. Sai, haʻu mai ko ē ki he vahe 2, veesi 2, toe hanu ai, toe lāunga ai ʻa Hapakuke. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻomai, siʻi fakatokangaʻi, ʻoku ke ʻomai ai ʻa Pāpilone mo e kau Kalitia, ke fakaʻauha hoʻo kakai. Ko e faʻahinga loto ia mo e faʻahinga laumālie ʻoku ne fakahā kiate kitautolu, ʻa e faʻahinga laumālie ʻo e impatient, ʻoku ʻikai ke tau calm ourselves ʻi heʻetau fononga mai, he ko e ʻOtua kitautolu ia, ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa Sihova, ko e ʻOtua ia ʻoku faitotoka, ko e ʻOtua ia ʻoku calm, ko e ʻOtua ia ko ʻene palani ʻoku lea ki ai e folofola, e punake, ʻaʻalonga kotoa pē. Kae hā kotoa pē ʻamui. Ko e feohi ia pea mo e ʻEiki ʻetau fononga ki ai, fiemaʻu ia ke tau calm, fiemaʻu ia ke tau do not impatient, fiemaʻu ke tau be patient. Calm, ʻi he fononga ʻoku tau fai ai. Neongo e ngaahi haʻahaʻa, neongo e ngaahi kaupeau, neongo e ngaahi hake ʻuta, e fononga pea ʻoku hangē ʻoku tau hohaʻa tuʻu hotau laumālie, ʻo hangē ko Hapakuke, ka ko e ʻOtua ʻoku tau fononga ki ai, ʻoku fai ki heʻene lea. Hangē ko ʻene folofola he veesi 3, pe ʻe tuai, ngali tuai, piki pē, nofoʻaki tali pē, ka kuo pau ke haʻu, neongo ʻene tuai. Ka kuo pau ke fai e fakamaau, kuo pau ke hoko mai e ʻaho ʻo e fakamaau, kuo pau pē ke haʻu. Kuo pau pē ke haʻu. He ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua ia calm, ko e ʻOtua ia ʻoku fakatotoka ʻene meʻa kotoa pē. Hangē ʻoku lea ki ai ʻa ʻUluaki Pita, ʻuhinga ko ʻene fakatotoka teu ʻene hāʻele mai, ʻoku fai tuai he ʻEiki, ko e ʻuhinga ke aʻusia e fakatomala e tangata, pea mo e fefine, pea mo e Kalisitiane, mo e taha kotoa, ke ʻoua te tau mate ʻetau ngaahi angahala. Ko e ʻOtua ia ʻoku faitotoka ʻene meʻa kotoa pē. ʻEne meʻa, ko e meʻa ke tau fai, tau tali, be patient. Lea ki ai ʻEkisoto vahe 14, veesi 14, ke tau tuʻu pē ʻo mamata. Tau tuʻu ʻataʻatā pē. ʻOua te tau toe hohaʻa, ʻoua te tau puputuʻu, ʻoua te tau lāunga. Taimi ʻoku tau hoko ki he faingataʻa, tau kalanga, ko fē Sihova, ko fē ʻOtua. Tuʻu pē ʻo mamata. He talamai he tau ʻa Sihova maʻa kitautolu. Talaange kia Mōsese, mou tuʻu pē he taimi naʻe teu ai ke fakamavae ua e fuʻu tahi koloa, tuʻu pē ʻo mamata. Wait and see the glory of God. Ki he kolōlia ʻo e ʻOtua. Tau tuʻu pē ʻo mamata. ʻOua te tau hoko ʻo hangē ko eni ko e fakamatala Hapakuke, ʻikai ke havala e loto, ko e be patient, ko e impatience ʻoku ne fakamatala e loto havala, puputuʻu, manavasiʻi, fanauʻi ai e manavahē, pea fanauʻi ai pē ʻete fai tuʻutuʻuni kita ke fai ha meʻa hala mo ha meʻa kehe ʻoku ʻikai ke taau mo e finangalo, tuʻu ʻo mamata. Fononga pē. Hangē ʻoku fakalotolahi ki ai kau palōfita, haʻu ki he folofola totonu ʻa Sīsū, kehe pē ke ke tui, kehe pē ke tuʻu maʻu hoʻo tui. Talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Filipai vahe 4, veesi 16. ʻOua te tau manavahē pe puputuʻu, kehe pē ke tau lotu mo hūfia, ʻave ki he ʻEiki hotau ngaahi mafasia, te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki ki hono uma, ke ʻaʻana hono mamafa kia kitautolu hono maama. ʻIkai ke, ko e anga ia ʻetau fononga, ke hūmaki kia kitautolu kaungā Kalisitiane, ʻetau fononga, pe tuai pe vave mai. ʻA e meʻa ʻoku ke ʻamanaki ki ai, ʻa e lotu ʻoku ke fakaʻamu, hūfia ʻoku ke fakaʻamu ki hoʻo fānau, mo e moʻui, mo hoʻo ngāue, ʻikai ke ngata ka ko e pilikimi ʻetau fononga ki ʻitāniti, ke hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻe tuai pe vave mai. Ka kuo pau ke hoko mai, he ko e folofola ko Sihova ia, taimi ʻe taʻehā mai. Ka kuo pau ke hoko mai. Haʻu mai pē ki he veesi 4 ko eni, tala ko e mafi, ko e tokotaha, ko e mafi ko e helo, ʻa e tokotaha ʻoku falala, ʻa e tokotaha ʻoku patience, ʻa e tokotaha ʻoku calm. Tau fakatotolo atu, tala ko e kau helo ia, ko e kau mafi he māmani, he malaʻe sipoti, kau helo he ngaahi malaʻe, ko e kakai ia ʻoku nau patience. Kakai ʻoku nau nonga, pea nau fiemaʻu. ʻIkai ke ngata tau ʻeke atu kia kinautolu kau moʻui fuoloa, taʻu 93, ʻa e kau tangataʻeiki kuo aʻu pē ʻo taʻu 100, hā e fakapulipuli e moʻui. Tala mai ko e fakapulipuli, ko e moʻui fiefia. Pea ko e moʻui fiefia ko ia ko e ʻuhinga ko e moʻui ʻoku calm, patience, ʻoku ʻikai ke hohaʻa, ʻoku ʻikai ke puputuʻu, ʻo hangē ko eni ko e fakamatala ʻa e palōfita ko eni ko Hapakuke. ʻIkai ke ko e fekau ia maʻa kitautolu he talanoa. Folofola e ngaahi fekau ia, kae hangē kiate au, ko e fekau ʻoku ʻomai ʻo hūmaki mai kia kitautolu. ʻA e anga e tālanga ko eni ʻa Hapakuke pea mo Sihova. Hanga pē ʻo hūmaki mai Sihova mo e foʻi lea ko eni, mo e kiʻi sētesi he veesi 4 hangē ne fakamatala, ka ko e māʻoniʻoni te ne moʻui he tui. Ko e maʻa moʻoni, maʻa moʻoni, moʻoni. Fakamatala fai ʻe Molitoni. Ko e maʻa ʻoku moʻoni, holy, māʻoniʻoni. Ē? Fakamatala ʻoku tau ʻilo he Fuakava Foʻou, ʻoku ʻikai ke tuʻunga he maʻu haʻatau māʻoniʻoni ʻa kitautolu haʻatau ngāue. Ka ʻoku tau maʻa moʻoni, moʻoni, pe ko ʻetau māʻoniʻoni, ko e ʻuhinga ko e pekia naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku lau e pekia naʻe fai ʻe Sīsū, e māʻoniʻoni ʻa Sīsū, ʻoku tau kaungāʻea ai mo kitautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku lava ke tau maʻu e māʻoniʻoni ʻi heʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, fakamatala e māʻoniʻoni ko ia, ko e tokotaha māʻoniʻoni ko ia, tokotaha ia ʻoku patience, tokotaha ia ʻoku calm during the storm. Ē, ka ʻoku tuʻu maʻu, he ko ʻene māʻoniʻoni ʻoku tefito ʻene moʻui ʻana ʻi he tui. Ko e tui ʻoku tau ʻilo fakapapau ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Hepelū vahe 11 veesi 1, ne hanga fakamoʻoni e meʻa ʻoku fakamoʻoni, ne hanga fakahā e meʻa ʻoku ʻikai ke ma fakahā, pe ʻikai ke hā mai kia kitautolu. ʻOku ʻi ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua ka ʻoku tau tui kia Sīsū, he ko ia e hala ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū naʻe foki mai mei langi ke fakamoʻoni mai kia kitautolu, ʻoku ʻi ai e puleʻanga hēvani. Pea talamai naʻe toe foki pē ki hēvani, talamai te u ʻalu ʻo teuteu e puleʻanga maʻa kitautolu. Ko e māʻoniʻoni ia. Pau te tau hanga apply ki he foʻi māʻoniʻoni te ne moʻui he tui. Mai ka ko e māʻoniʻoni ʻa kitautolu, tau tuʻu maʻu ʻetau tui. ʻOku tau tuʻu ʻo mamata. Be patient and calm during he fononga ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ke tau hohaʻa tuʻu, lāunga, puputuʻu, manavahē. He ko e ʻOtua ʻoku tau fononga mo ia, ʻOtua ia ʻoku calm, ʻoku fakatotoka. He taimi ʻoku tau nofo ai ʻo fakatotoka ai ʻa e ʻAfiona, ka tau sio he kolōlia ʻa e ʻOtua. Fai meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua heʻetau moʻui. He moʻui fokoutua hotau sino. Meʻa ʻoku tau ʻamanaki ai, tau lotua hotau fānau. Tautolu ʻoku tau tali he malaʻe ako, ki ha ngaahi ola, ki ha ʻamanaki, ki ha ngaahi ui ʻoku fai ke tau calm down. Kehe pē ke tuʻu maʻu, ke tau lotu, pea ʻave pea mo e hūfia. He ko e māʻoniʻoni, ʻoku ne moʻui he tui, ko e māʻoniʻoni, fakatatau ki he talanoa ko eni. ʻOku ne tuʻu pē ia ʻo mamata. Tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he tau pē ʻa Sihova ia maʻa ʻene meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ko e tui fakaaʻu atu ʻa e folofola ko eni, fakalotolahi kia kitautolu, fele pē hangē ko e fakatalanoa, fele pē ʻa e ngaahi perspective, pē ʻa e ngaahi fakaʻuhinga ia ʻo e talanoa ko eni, ke tau tuʻu mei he fakaʻuhinga, ko e koloa ni mai he Laumālie Māʻoniʻoni kia kitautolu. Lolotonga e fononga e faingataʻa e māmani, kuo hohaʻa tuʻu e meʻa kotoa, fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie, hake e tekinolosia, fanongo ki he ngaahi moʻunga afi, tsunami, ko e ngaahi fokoutua kuo hake he māmani ko eni. Tau calm ʻi he hala fononga, he ʻoku ʻi ai e palani. Tau tuʻu ʻo mamata, he ko e māʻoniʻoni moʻui heʻene tui, ʻoku ne lava endure, ʻoku ne lava fonongaʻi, ʻoku ne lava ʻauhi e hala fononga. Ko ʻene māʻoniʻoni ʻoku ʻikai ke tuʻunga heʻete ngāue ka ko e pekia naʻe fai ʻe Sīsū. Ko ia ʻoku ou loto lahi ai ʻeku tui. Kuo pau ke u ikuna, he ko Sīsū ikuna. Kuo pau ke u maʻu e moʻui taʻengata. Kuo pau ke tohi e tohi, ʻoku hingoa he tohi moʻui. Ko e ʻuhinga ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. Tāpuaki ʻa e ʻaho ko eni, pea ʻoku ou tui fakaaʻu atu e folofola ko eni mo e fakalotolahi kiate kimoutolu kotoa pē. Tāpuaki ʻa kitautolu e folofola ko eni, tokoni ʻa ʻetau malanga, fai ʻa ʻetau akonaki, hūmaki ʻa ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi he maʻu koloa folofola ʻa e ʻaho ko eni, ne hanga hūmaki homau ngaahi loto, fiemaʻu ke mau be patient, fiemaʻu ke mau calm ʻi he hala fononga, ʻoua te mau hohaʻa tuʻu hangē ko e palōfita ko eni ko Hapakuke. ʻA e tokanga ki heʻene moʻui he ʻoku ʻi ai pē ʻa e palani, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻAfiona, kuo ʻosi tofa ʻe he ʻEiki e hala fononga. Meʻa ke mau fai, ke tuʻu maʻu ʻemau tui ʻiate koe Sīsū. Pea mau tuʻu ai ʻo mamata he kolōlia ʻo e ʻOtua. Mau tuʻu ai ʻo mamata he tau pē ʻa Sihova maʻa kimautolu. ʻOua te mau hohaʻa tuʻu he hala fononga, he ko Sihova ʻoku kau. Hangē ko e talanoa ʻa e punake ko ē. ʻIo, ko e fononga pilikimi ʻoku mau fai, pea talamai ko e kapiteni ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻemau loto lahi ni Sīsū he fononga, ko e ʻuhinga ko koe ko e kapiteni. He ʻoku mau ʻosi ʻilo fakapapau ko e taimi ʻoku ke kapiteni ai heʻemau moʻui. Taimi ʻoku ke kapiteni ai homau kiʻi fāmili, taimi ʻoku ke kapiteni ai homau siasi, mo e fononga e fāmili, mo e kāinga, mau ʻilo fakapapau te mau tūʻuta mātuʻu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua he ko koe Sīsū ʻoku ke kapiteni. Tāpuekina kitautolu kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, fanga tuofāfine, fanga tokoua, kau mai siʻi ngaahi fāmili, tāpuekina siʻa kau uitou, tamai mate, nautolu nau siʻi fanongoa mai mei falemahaki na, hoko ha ngaahi fokoutua hanau sino, nautolu mei pilīsone ni, tāpuekina pea fakamonūʻia kinautolu fakataha mo e folofola ʻo e ʻaho ni, mau tuʻu pē ʻo mamata, come, lolotonga ʻemau fononga, he ko e palani pea mo e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻAfiona, ʻio, he ko e māʻoniʻoni, te ne moʻui pē heʻene tui. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.